Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Iya, halo. Ada apa ya? Gimana bang interviewnya? Ah, terlalu muda Neng. Tak sendiri kan abang orangnya gimana? Apa sih? Gak jelas sih. Terus diterima nggak? Terimalah. Kalau kagak diterima, abang orak-orak petanya Neng. Mang, bangun Mang. Udah 6:30 pagi Mang. Udah tenang, gue yang bayar. Alus 100 juta mah. Buset dah, Mang, bangun Mang. Udah sekalian jembirannya itu ukur sama kuburannya. Secara gue orang kaya gitu loh. Wah, kakak. Ya, masih tidur nih dia. Bukan bener, sahur, sahur. Udah imsak boy, sahur. Iya, gue belum sahur. Lau mana lau? Lau mata lu retak. Lihat jam berapa no? Niat nyari kerja kagak lu? Astaga Dragon, tungguin gue mandi dulu Meng. Kagak, udah 6:30 lewat no. Udah, jangan mandi. Iya, ya udah dah. Lagian gue juga males mandi Meng. Ya udah gue cuci muka bentaran dah. Udah kan cuci muka, cuci bola aja udah. Ya udah tungguin bentaran. Permisi, sepada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapa teh? Biasa, iruan warga. Soalnya kita bakalan ngadain tugas ronda maning. Lah, bagaimana sih teh? Ronda mah udah ada budgetnya dari desa. Jangan ngakal mulu lu teh. Gue gagal loh pakai sendal bakiak. Loh, dengerin dulu dong kalau orang lagi ngomong. Jadi iuran warga ini buat dana konsumsi di pos kambing. Di pos kamling. Anggaran desa mah udah menyangkut semua teh. Kagak pakai iuran lagi. Wah, gue pecat lo jadi RT gua. Ya sudah, kalau nggak mau ngasih, gitu aja kok repot. Permisi. Teh, jangan kebanyakan ngakal mulu teh. Meleduk perut lu, tahu rasa lu. Disumpahin warga mulu. Wer. Apanya? Ter, angkatin pakaian wer. Gue mau beli bedak dulu, aman kecaca. Iya, kalian itu nasi kering gue di belakang angkat. Ntar dimakanin kuntilanak lagi. Buset, jadinya anak mulu yang begawe. Nyuci doer, ngepel doer, sampai ngelepitin baju doer juga. Tuh, protes mulu dah. Mau gua kawinin kagak lu sama Caca? Ya dah. Tapi doer nitip sempak labubu ya, Nyak. Soalnya sempak doer udah pecah-pecah noh gambarnya. Iya, ntar gua cariin. Udah ya, gua mau jalan dulu. Jangan lupa itu pesan gua. Iya, siap bos. Wah, ini dia Meng, rumahnya Meng. Udah buruan Mang, ketok Mang. Nora lu, teralis diketok. Cari belnya lah. Yaudah, cari Mang. Udah jam 7 pas ini. Wah, kalian baru sampai. Ayo masuk. Wah, suara siapa itu Meng? Yang punya rumah itu Mang, kayaknya. Lah, kok kebuka sendiri ya? Lah, siapa yang buka ini? Waduh, ilok ada medinya ini Meng. Iya, Nora. Ini namanya gerbang sensor Mang. Boleh masuk. Buset, canggih juga ya. Besok kalau gue jadi orang kaya, gue beli depan belakang biar tetangga pada bingung. Gimana sih? Baru masuk aja udah telat 3 menit. Maaf suhu, angkotnya muterin bundaran HI dulu soalnya. Loh, kan emang muter dulu kalau ke rumah saya. Wah, iya. Terus gimana dah suhu? Ya, mau gimana lagi kalau soal di negara ini mah. Jam karet itu udah biasa. Ya udah, Pak Kadir, sini Pak. Siap Tuhan. Ada apa Tuhan? Loh, kok mukanya mirip saya ya? Ah, masa sih dia anak yang selama ini saya cari? Ini ada tukang kebun baru buat di rumah kita. Kok mukanya mirip Mang Kauk juga ya? Ah, paling cuma percis doang. Perasaan muka kayak gue banyak banget ya yang nyamain. Ah, muka boleh mirip, tapi soal rezeki mah masing-masing. Mari mas, saya antar ke kebunnya biar kalian tahu lokasi dan cara pengerjaannya. Iya Pak. Ayo Mang. Gas 12 kilo langka, Meng. Seharian begawe, baru ini bisa ngopi. Bener-bener dah nenek-nenek. Ngapa sih ayang doer, dumel baik? Idialah, jember banget gue denger ah. Pok, kopi dong, Pok. Rada kentelan. Lah, gue lah kalian. Buset. Yaudah, bikinin 2, Pok. Gasnya kagak ada, bosku. Diuntut aja ya ngopinya. Buset, gak ada kopi gitu. Bengek, Pok. Habisnya gasnya langka banget sekarang. Gue segen nukarnya ke agen. Kalau agennya deket sih kagak pengapa. Lah agennya ono no di Babelan. Olok ongkos gue di bang gas 15.000. Dispenser kagak ada emang, Pok? Kalau ada ngapain gue ngelus ya, Yang? Jemur di matahari aja ya kopinya biar panas. Lah katain aja, Pok, biar panas. Ya, pada stres dia siang-siang. Udah es aja, Pok. Es istri 2. Nah, kalau es mah banyak. Yaudah, tungguin ya, ayang-ayangku. Ganci dasar. Kau kapan Cimeng? Tumben belum kemari dia. Masih ngamen dia sama Cimeng. Udah kerja dia, Ing. Jadi tukang kebun. Lah, serius loh? Iyalah, kemarin dia yang ngomong sendiri. Udah gitu, pakai baju hitam putih lagi. Kagak mau salin dulu, biar dikata udah kerja. Bagus dah kalau udah kerja mah. Mendingan aja, kagak bebanin temen. Sama kayak lu ya? Gue bukan bebanin, Wer, tapi nyusahin. Sama aja tuh, ginong. Ginong apaan? Gigi nongol. Kek. Gue giling tuh bibir. Permisi. Wah, kebetulan ada natoin dana doer. Ngapa teh? Biasa, program ronde is comeback again. Yah, malas ah, kagak ada duit ah. Loh. Ini tugas negara loh, gak boleh ditolak matang-matang. Kalau kamu kita aman, kan sampean juga yang nyaman. Ingat natoin, pahlawan kita gak pernah minta bayaran buat ngelawan Belanda. Yelah, ronda mah lawan maling teh, bukan Belanda. Tahu lu teh, justru pahlawan sekarang mah ngelawannya koruptor, bukan Belanda teh. Ya termasuk ngelawan aparatur pemerintah yang korup. Loh, kok jadi ngerjain saya? Saya kan lebih senior dari kalian dalam masalah pemerintahan. Sampean pikir saya orang sembarangan? Ya sudah, kalau nggak mau, gitu aja kok repot. Permisi. Teh, makan beliau aja lo. Gimana warga mau ngikut kalau anggaran ronda kagak pernah dikasih? Het dia. Kok bukannya mau sedih ya kalau ngeliat mukanya Pak Kadir? Mang, lu ngerasain apa yang gue rasain kagak, Mang? Iya, Ming, ngerasain gua. Gua boker dulu ya. Iya, medet. Masa sih dia bapak gua? Terus bos yang mukanya mirip juga siapa dah? Ah, bodoh amat ah. Intinya siapapun orang tua gua, semoga aja dia sehat selalu, panjang umur, murah rezeki. Ya walaupun dari kecil gua nggak pernah dimpanin, tapi gue yakin di balik itu semua ada rahasia yang belum gue tahu. Dan pasti gue bakal cari tahu. Selagi gue masih berdiri di tanah yang sama, pasti suatu saat bakal ketemu sama bapak gue. Mau dia miskin, tetap dia bapak gue. Tapi kalau bisa sih orang kaya. Wah.